À mi-chemin entre Rennes et la côte, Fougères se trouve à un carrefour stratégique entre Maine, Anjou, Normandie et bien sûr la Bretagne. Dès le XIe siècle, un château en bois est érigé sur cette cuvette inappropriée pour une forteresse. Après presque 1000 ans d'existence, le château de Fougères offre aujourd'hui un visage inchangé. Plus grande forteresse médiévale d'Europe dans cet état de conservation, le château est une véritable synthèse des principes de construction du Moyen Âge. Cette forteresse était l'un des bastions essentiels des marches de Bretagne, sorte de zone tampon entre le duché de Bretagne et les terres de la couronne de France. Chacune des tours du château en conserve la mémoire. La galette de blé noir ou de sarrasin est une spécialité incontournable des restaurateurs bretons. Cette galette, pliée en carré, en rectangle, en triangle ou en portefeuille, est fourrée d'ingrédients variés qui en font un repas complet qui s'accompagne d'une bouteille de cidre. Malestroit, petite bourgade morbihanaise peuplée d'un peu plus de 2500 habitants, est située au confluent de l'Oust et du canal de Nantes à Brest. Des bords de l'Oust, des rues anciennes se glissent intramuros entre les façades de pierre et les maisons à colombage. Du riche passé des croisades et du commerce florissant que permet la rivière, la place du Bouffay conserve de majestueuses demeures bourgeoises en granit sculpté et d'étonnantes maisons en pans de bois. Elles arborent de singulières figurines, la truie qui file, le lièvre jouant du biniou, le pélican, évoquent les fabliaux du Moyen-Âge. La remarquable église Saint-Gilles est érigée au XIIe siècle avant d'être remaniée, XVe et XVIe siècle. Située à 35 km à l'est de Vannes, sur une butte rocheuse dominant la vallée du Guezon, la cité bretonne de Rochefort-en-Terre est élue plus beau village de France en 2016. Un petit bijou niché au cœur de Morbihan, où il fait bon flâner entre les ruelles pavées aux façades et balcons fleuris. Partout, géraniums et lierres soulignent la pierre de leurs fleurs colorées. La ville s'anime toute l'année de jolies boutiques, de galeries et des shops d'artisans d'art aux enseignes stylisées. Là, le pâtissier vous titille les papilles en déployant son éventail de pâtisseries et kouign-amann devant vos bouches subitement affamées. Un vrai bonheur. Succomberez-vous à la tentation ? À plus de 40 mètres de hauteur au-dessus de la Vilaine, le pont qui surplombe le village de La Roche-Bernard offre un point de vue unique. Parcourue de promenades fleuries, cette petite cité morbihanaise représente un passage incontournable de la Bretagne Sud. Du rocher, emblème de la cité flanquée de ses deux canons pointés sur le vieux port, on jouit d'une vue imprenable sur la Vilaine, le pont enjambant cette dernière et le petit port en contrebas qui se trouve dans une sorte de crique naturelle. Sur la presqu'île de Reuze, Sucino se découvre au dernier moment, dans un virage entre de jolies chaumières. Sa situation est étonnante, le château entouré de marais de bois à vue sur mer. Après 50 ans de travaux de restauration, l'ancienne résidence des ducs de Bretagne a aujourd'hui retrouvé de sa superbe.
Une vraie forteresse médiévale à faire pâlir les amateurs de cap et d'épée. Tours, donjons, meurtrières et chemins de ronde, tout y est. L'enceinte urbaine de Vannes, malgré les destructions du XIXe siècle, est une des mieux conservées de Bretagne. Clé de voûte du patrimoine vannetais et élément touristique par excellence, les remparts de Vannes comptent parmi les rares fortifications urbaines qui subsistent encore en Bretagne. Plus loin, sur la route de la côte sauvage, s'ancrent de nombreux sites mégalithiques. En route sur le sentier côtier pour une véritable leçon de géographie à ciel ouvert. Chaque vague est un assaut de l'océan contre la falaise qui résiste au déchaînement des paquets de mer venus se fracasser sur les rochers. De ce combat permanent jaillissent des bouquets d'écume, tel un feu d'artifice en monochrome. Il y a de quoi se sentir tout petit face à la puissance des forces de la nature. La mer peut se révéler dangereuse à qui n'y prend garde. Quelle que soit la saison et la météo, la côte sauvage de Quiberon accroche le regard et marque les esprits. Tous les sens sont en éveil, on en prend plein la vue, plein les oreilles, et quelques gouttes pourraient même venir ruisseler sur votre visage, alors que le parfum de la mer vous titille les narines et les papilles. Ça tombe bien, Quiberon est une ville de pêcheurs et d'experts en fruits de mer. Bon appétit!